Tam ve deve. Geçmiş zamanlarda, Semra, geçmiş zamanlarda bir sıçanla deve dost olmuştular. Sıçan ölünden razı, lovanın biri, deve ise akıllı ve müdrik idi. Günlerin bir günü sıçan deveye dedi: "Artık buralarda yaşamak beni bezdirdi. Gel yaşamak için başka yer seçelim. Ben her tarafı beş parmağım kimi tanıyorum. Sana beletçilik edebilirim." Deve dostunun hatırına değmemek için razılaştı. Sıçan kabakta, deve de onun arkasınca yola düştüler. Az gittiler, yüz gittiler, dere tepe düz gittiler. Ahırda gelip bir çayın kenarına çıktılar. Sıçan korka korka dedi: "Ben bu çaydan geçe bilmem." Deve gülümsünerek dedi: "Niye? Bu ki çok balaca bir çaydır. Neden korkursun?" "Yok, yok. Bu çay sene balaca gelir. Ama biz sıçanlara onun suyu nehenk derya kimi görünür." "Ahı sen dedin ki, bana beletçilik edeceksin. Ona göre de gerek kabağa özün düşesin." Sıçan ne diyeceğini bilmedi. Utandığından başını aşağı salı, kıpkırmızı kızardı. Yersiz lovgalık ettiği için özünü kınadı. "Artık beletçilikten el çekirem. Söz veririm ki bundan sonra hiç lovgalanmayacağım." "Görürsen nene kurban. Lovgalık çok bir şişti. Çok bir şey pişiydi." Sağ ol, nene.